Thank you.
Guess who did it? Abedi. Abenyadi. ML Fati. Huh? Ntabe? Ntabe, you need to check the control card. Yeah, you need to keep it. Okay, so I'm going to ask you to ah, okay. Only SM. I don't know when the number I'm going to have no way. Lameng. Okay. Abenyadi. Ela está de amor, não pode ir. O cara é para nada de amor, bem feio, não pode ir. Já? O meu jamal vem de follow canal YouTube Media, só está de amor, não? É para nada feio, ainda não bunha, não pode ir. A gente é como não follow não canal já. Isso é muito não follow não pode. Na London na Canada almo flo na ñu ko na London ya sa diam I'm Okay.
Thank you.
diam ko may ko ba fekke la fi da bala ko ñaaru ka bonam maka na do la ten trimen mol dina kan ya ko tay mo men da wala ko rok lok wala na bi ni ko tay mo ni ba tamit la ma commencé ak ko tole ba gara sin mo do ni da